Kedam tang vosik ni phai kre trok arni inut akar bipia phan inut akeng sangabang aning kedok kachekrong pen Manipura longri Senapati district along an pondet lo la sopi puthot silchar methang ahimalong satami che pondet si kachene ke patong torason si dolo bangso alam pen kisung ke phovek anim sopi apia potum karbilo chali asong atuma phan birta pisi vosik ni phai kora ke thom arni silchar ahawara long an dampen bangso anim sopi phan engthum nam det lo Karbi Pimaratum keng sanga so phan ka chepa chor chepa rupen kisung ki phopu ke lam ki mi kalilo kedam tang penangan arni pen sitame la puson alam ki ke klanga phai ke duk piklo longri longpat ka cherai komji pualong ke ili Karbi Pimaratum ta anghor thetando Karbi Pimaratum aning ke matha ke pangching thek thebena jo nonapor khaya ki sungang deng anta che mande da thek Athe inura Karbi pi jongsi inglong asokali det mate keng sanga so phan chepa chordet lopulote banga khai pen tame donrap che mandet po lapen la song bong pen penang Karbia hem kan hokdona tuma phan setame la kha matsi un e lasi Karbi Pimaratum setame nonapor ke matha ke pangchinga bang akenang sorapor binonglo Lason si kedam tang vosik ne phai kre trok arni le thotami inura Karbi pia phan keng sanga so bang aning ke dok chekrong pen ang tana dimalong an pondet si kachene kaholo paplang Labangso kisung alam the kisung ke phovek anim sopi api apuatum Karbi lo chali asong Diphur Regional Committee chunbang Sorosing be lapen claim rapera tuma phan birta pachini si tongsekot pen silchar long an palipen hadak police station apen administration atum pen chingki chethansi labangso anim sopi phan ridam pen longsi uthot amethanga hemalong an chewan longlo Labang solong KSA mai phu thangsing timung lapen Barnabas killing atum sitame arona tang atuma phan chingki chethan pidonsi pinia por labang sonim sopia phan mithang ahemalong cheban long lupusi KSA Diphur Regional Committee chunbang Sorosing bepen pherang ke atuma thingno pachini pon Kake mat ning phai tong klong itum Karbi lo chali asong long tiripi amailong mai phu thangsing timung lapen Barnabas killing arang litum na cheradun bena jok lapen hodak silchololong kedo amsu atum tamen tum phana cheradun bena jok lapen hodak silcholong SP pendanglok OC pendanglok la police ndo an sami ana tum na cherat chetobensi itum lapang lai bongso phan itum Lapen halapu kisung ke phovek abang phipen ke pachini pona tengke nilike matha ke pangching thek the joksi piniarni lapusona kisung chetong nanglo lasi ke dolang akar bipimar ke do anatum niliki sung ga chetong nang ason anut ka prek ke pholong le denang jia phansi anutin setame ke matha ke parsik pen keng sanga so atum pen jirpo kachibi bede jia phanta pachini ponthu Karbi solang dwara ratum setame nonapor ke matha ke parsik akenang sot Nona son jong si keng sanga so tumpen chepa mi bom pulotang te Tripura along reason ke manja phan apor deradelo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atumpen sitami dima hasaw along realong kedeng pona saya son ke Charlie Donabang akinang so Nasi doan gadu Karbi Anglong arat paning so lon ke dolang tama antame milison ke puason ke punang nilong Apo si ritum Karbi akhayam si ritum ching honaji Karbi yam si ritum chingki nangji apo ni bichok chipiglo potame kado Karbi phantame angjir non ki gudolang Karbi Pimar tum da antame nilison ki phoson ki kado Karbi pakhe chi kachingki ba khai pen kachiri jia phamsi chunilo News report Karbi Anglong live